सांगायचं आहे का प्रेझेंट टेन्स वगैरे? ऍक्शन वर्ड आहे का आयएनजी? ऍक्शन वर्ड असावा. हॅलो, ऑल आर हिअर? Am I audible? Yes, ma'am. Yeah, Okay. ma'am. So this is the last example, that is the injurious consequences uh, of that they have to remove. एक मिनट, हाँ. Until their situation became intolerable, जब तक वो इतना उसको मेंटली और फिजिकली टॉर्चर करो कि जब तक वो अनबेरेबल ना हो जाए, intolerable ना हो जाए. Their mean opinion of themselves was thereby overstrained and removed. They again became alive to their dignity as a man. यानी उनको पता चले कि they are also the human beings. They will again alive. उनकी dignity वहाँ पे towards the nation they will arise. And then for the first time they raise their heads as German, so that they will fight again that western conqueror, and they will fight just like a German. तो यहाँ पे इतना इतना उनको दबाओ, सो दे विल बी अ स्ट्रॉन्गर वन. उनकी डिग्निटी वहाँ पे अलाई, यानी वो दे विल बी रियलाइज कि हम भी ह्यूमन बीइंग है. वाई ये हमको ऐसे जानवरों जैसे ट्रीट कर रहे हैं, वाई दे आर ट्रीटिंग मेंटली एंड फिजिकली. जब तक ये उनको रियलाइज नहीं होता है तब तक उनको ऐसे दबाना चाहिए, सो दैट दे विल अराइज अगेन एज अ स्ट्रॉन्गर वन, एंड दे विल रिमूव द वेस्टर्न कॉन्करर फ्रॉम द Germany. So all these things they have given to give the example of the weaker and who is the stronger here. Clear? समझे हैं examples? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So in the first example he has given the example of the optic nerve, यानी जहाँ पे जुपिटर वीक था and sun rays जो थे वो stronger थे. The second example which is related to the olfactory nerve, यहाँ पे fetid odor ये weaker था and जो odor था वो weak हमने consider किया, and then we have consider वहाँ पे spray किया snuff which is much more stronger, and here the similar thing is the olfactory nerve. The third thing, that is the auditory nerve, कि जहाँ पे जो crying था of the relatives, वो जो बाकी के लोग थे वो ना सुन सके, इसलिए they use the stronger force, they use the stronger thing, that is by beating the drum, so that the shrill notes या फिर जो रोना था जो relatives का in the battlefield, the piteous cries of that wounded soldier relatives or या फिर wounded soldier, they cannot be heard by the compassionate bystanders, यानी दूसरे जो सोल्जर्स थे वो ना सुन सके, इसलिए दे आर बीटिंग द ड्रम. तो यहाँ पे वीकर हो गया द क्राइज ऑफ द वुंडेड सोल्जर, और स्ट्रॉन्गर हो गया बाय बीटिंग द ड्रम्स. दैट इज ऑडिटरी नर्व यहाँ पे कॉमन हो गई है. देन इन द नेक्स्ट एग्जाम्पल वी हैव कि यहाँ पे लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द यूनिफॉर्म इज नॉट सफिशिएंट. अगर द साउंड ऑफ द एनिमीज कैनॉन that inspires the army with the fear is not audible by the loud boom of the big drum. तो यहाँ पे अपने को यूनिफॉर्म का डिस्ट्रीब्यूशन काम में नहीं आएगा. Then अगर the injurious consequences of too great joy will be removed by drinking coffee which produces an excessively joyous state of mind. तो ये अगर bad effects of coffee अगर हमको कम करना है तो हमको क्या करनी है, again we have to take the coffee in a larger dose so that it will be overcome the injurious dose of the joy. Then last example which is related to the German nation, कि वहाँ पे जो वेस्टर्न कॉन्करर है who is the उनको मेंटल एंड फिजिकल टॉर्चर कर रहे हैं, सो दे आर मेकिंग द सोल्जर्स वीक एंड वीक. तो अगर सोल्जर को स्ट्रॉन्गर बनाना है तो उनको और वीकेस्ट पे डालो, सो दैट द डिग्निटी विल बी देयर, दे विल अगेन अराइव एंड दे विल फाइट विथ मोर फोर्स, दे विल फाइट स्ट्रांगली.
So in this way, by giving the physical affections and by giving the moral example, he explained in the nature कि if one thing is weaker, the other thing should be a stronger one to win that particular situation. और एक example यहाँ पे रह गया कि if that person is very sorrow, very in a depression, then we have to give the serious presentation. The more the presentation who is having the more intensity, it is more sorrowful, so that that person will forget his depression and he will be again in a good mood, so that he will not be a patient of physical and mental symptoms. Okay, is it clear? Yes, Yeah, ma'am. ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ma'am. So anything which is weaker, it has to be overpowered by stronger one. So the two S are very much important. They should be of similar kind, and the other one should be a stronger one. So same thing we can apply in the cure also. So natural disease weak है, नेचुरल डिसीज अगर सर्दी खांसी हुई है पेशेंट को, तो हमको भी ऐसी ही मेडिसिन देनी चाहिए विच इज हैविंग दैट कफ एंड कोराइजा ऑफ द सिमिलर कैरेक्टर. If that person is having dry cough, then we have to select the medicine which is having the same, or sorry, similar symptom, that is the dry cough. For example, if you are taking one remedy, that is the bryonia. So bryonia में dry cough है, and that person ameliorated by lying down. He do not want to move here and there. If such symptom you found in the patient, so you have to find the similar medicine. You have to find out the medicine which is having the similar symptom. So ये अगर आपने ब्रायोनिया पढ़ा तो उसमें आपको मिलेगा कि ड्राई कफ है एंड द पेशेंट वांट्स टू लाई डाउन, तो ये सिमिलर सिम्टम आपको मिल गया. सो यू हैव टू सिलेक्ट द ब्रायोनिया. सो ब्रायोनिया सिलेक्शन तो आपका हो गया, दैट इज सिमिलर. नाउ स्ट्रोंगर का पॉइंट आता है. सो हाउ यू विल डिसाइड दैट कि ये मेडिसिन ब्रायोनिया है, आप उसको स्ट्रांगली कैसे दोगे पेशेंट को. सो हियर कम्स द पोसोलॉजी पार्ट, कि आपको फिर जज करने होगी कि व्हाट इज द एज ऑफ द पेशेंट, व्हाट इज द जेंडर ऑफ द पेशेंट, व्हाट इज द कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ द पेशेंट, व्हाट इज द टेम्परामेंट, व्हाट इज द फंक्शन, या फिर डिसीज की लेवल क्या है, वेदर इट इज अ फंक्शनल है या पैथोलॉजिकल है. ये सब चीजें डिसाइड करके वंस यू गॉट कि दैट पर्सन इज हैविंग द लोअर ससेप्टिबिलिटी, कि पेशेंट ओल्ड एज में है, पेशेंट बहुत लीन एंड थीन है, तो अगर चीज़ें आपको अगर ऐसी मिलती है, सो इन दैट केस व्हाट यू विल प्रिफर, यू कैन प्रिफर द लोअर पोटेंसी और यू कैन गिव द मीडियम पोटेंसी, and according to that you can decide the dose of that particular selection. So in this way that medicine will become a stronger one. So when you prescribe the medicine which is similar, and now you um, by giving the proper potency आपने उसको stronger भी बना दिया, and by giving the proper dose, so that will become a stronger. So as a similar and stronger medicine, it will act on the patient's body. So what will be there, patient आपके पास फिर से आएगा and he said that कि मेरी जो खांसी थी वो अभी नहीं है या फिर वो कम हो गई है. So that indicates कि आपकी जो medicine है it is similar भी थी, वो stronger भी थी, and hence there is a cure. लेकिन पेशेंट दूसरा भी एक निगेटिव भी इम्पैक्ट हो सकता है कि पेशेंट विल कम्स आफ्टर सम डेज 3 to 4 days अकॉर्डिंग टू योर प्रिस्क्रिप्शन, एंड ही सेड कि मेरी खांसी तो बिल्कुल कम नहीं हुई है, जैसी थी वैसी ही है, एंड आई एम हैविंग अ न्यू सिम्टम दैट इज अ फीवर. दैट मीन्स योर selection of medicine is wrong. You have not selected the medicine on the basis of similar symptom, या आपकी जो पोटेंसी है वो गलत हो गई है. इट इज़ नॉट एबल टू ओवर पावर, वो स्ट्रांगर ही नहीं थी. स्ट्रांगर नहीं थी यानी इसका मतलब ये नहीं है कि आपने उसको लोअर पोटेंसी दी थी तो ना अभी आप पोटेंसी बढ़ा दोगे. दिस इज़ नॉट द थिंग. तब आपकी उसकी ससेप्टिबिलिटी के हिसाब से आपने उसको स्ट्रांगर दी थी, बट सिलेक्शन ही यहाँ पे आपका रॉन्ग हो गया है, तो वो स्ट्रांगर होके फ़ायदा नहीं है. सो बोथ एज दे आर वर्किंग हैंड इन हैंड, at the same time it should be similar and it should be a stronger. अगर stronger नहीं है तो उसके कुछ सिम्टम्स कम होंगे, बाकी के सिम्टम वैसे ही रहेंगे, लेकिन सिमिलर ही नहीं है मेडिसिन, सो दैट पर्सन मे हैव द न्यू सिम्टम्स.
सो कब क्या करना है, दैट वी विल सी इन द केन्स 12 ऑब्जर्वेशन। वहाँ केन के जो 12 ऑब्जर्वेशन है वहाँ पे उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से दिया है कि व्हेन टू गिव द लोअर पोटेंसी, हाउ टू हैंडल द पेशेंट, व्हाट we have to do if the patient in a standstill condition, what we have to do if there is a aggravation, what we have to do if there is a first amelioration, what we have to do if the new symptoms are there. So in this way, the 12 observations are very well explained by Dr. Ken that we will take in the philosophy. So there also you will get the importance of the similar and the stronger. So आपकी मेडिसिन 2S जो है वो हमेशा साथ ही रहने चाहिए, whether it is a lower potency or whether it is a higher potency. Clear? Yes, ma'am. Not. Nobody is here? किसी को नहीं समझा है क्या? ये सबको सब कुछ समझ गया? What happens? समझ रहा है कि नहीं समझ रहा है? Yes, ma'am. And why you are answering so late? Net problem is there because of rain? Network problem is there? What happened? Priyanka Yadav? Soumya? Rutuja Shete? Yes, ma'am. What do you understand, Soumya? Ma'am, that the medicines we should give to the patient should be similar and the stronger one. And what is given in the aphorism number 26? Ma'am, the examples. In the aphorism, not in the footnote. In the aphorism. Ma'am, in aphorism 26, the nature's law of cure is given. It is said that the dynamic force, which is the disease, that is weaker and that should be removed permanently from the living organism by the stronger medicine acting on the body. Which the stronger medicine should be similar, which should be similar in his in action and should be stronger one, and the stronger potency should be done according to the posology by taking the susceptibility of the patient. Yes, very good. Anyone else? Soumya, समझा है? Yes, ma'am. Lishita? Lina? Yes, ma'am. What do you understand from the 26th aphorism? Lishita? Namrata? Yes, ma'am. What do you understand from the examples of 26th aphorism? Ma'am, stronger and similar things overcome the
stronger and similar causes. And stronger and similar things will overcome stronger and similar causes. How it is possible? दोनों टीम अगर स्ट्रॉन्गर है तो क्या होगा वहां पे? No ma'am, weaker one. हाँ, weaker. First example मध्ये sun rays stronger than the Jupiter and Second and मध्ये sun and Jupiter belong to the same solar system, and the second one is the olfactory nerve that that the fetid odor overcome by the stronger odor. थर्ड मध्ये Third मध्ये ma'am auditory nerve. In war conditions, soldiers use gunlet and noising drum to overcome the crying noises of the soldiers' relative. रिलेटिव नहीं बोला है उन्होंने शायद यहाँ पे, सोल्जर्स ही है. सोल्जर्स आर कनिंग, सोल्जर्स आर रनिंग piteously, their cries piteously. Only soldiers, not the relatives. I have used that word by mistakenly. So soldiers are crying piteously because of the some reason, and to avoid or to overcome this, they are beating the drums and gunlets. Okay, fourth example. In fourth example, continuous thinking of sorrow and bad things gives the physical symptoms and mental symptoms, and we should create the serious presentation, the one which is stronger and greater and intense. Yes. Next. And next is injurious doses of joy. That person is so happy, but if there is some problem, then it is overcome by drinking coffee. Coffee, right. And the last is German. If German nation has sorrow and degraded self-respect, injurious consequences by the Western concurrent, then they have to remove until the situation is intolerable. Right, and they will raise their heads and they will fight Yes. against the Western conqueror as a German, and finally they will get the They freedom. hate their Very good. So these are all the examples given by Dr. Hahnemann. So here he had explained about the weaker, how the weaker can be easily overpowered by a stronger one, but they should be of the similar character. Okay. Any doubt, any query in this? कुछ नहीं समझा है, कुछ query है? No, ma'am. Everyone understood it properly? Yes, ma'am. Yes, Yes, ma'am. ma'am. Shall I ask again then? Okay. Now in the aphorism number 27 and 28, Dr. Hahnemann has given the modus operandi of cure. So first thing we have seen from the aphorism number 26, ki this is the nature's law, which is present in everywhere, in the physically, it is present morally, and it is acceptable by everyone. Ki if you want to destroy the bad things, we have to be a much more stronger. कहीं पे आपको ओवर पावर करना है तो यू शुड बी अ स्ट्रॉन्गर वन. जो भी सिचुएशन है, जैसे अभी कोविड की सिचुएशन है, सो वी शुड बी अ स्ट्रॉन्गर टू ओवर पावर दिस. ये भी सिचुएशन चली जाएगी, अगेन द थिंग्स विल बी अ नॉर्मल वन. लेकिन उसके लिए वी शुड बी स्ट्रॉन्ग मेंटली एज वेल एज फिजिकली. अगर आप ही डर जाओगे तो ये दिन काटना कठिन हो जाएगा. सो वी शुड बी अ स्ट्रॉन्गर मेंटली, फिजिकली, and we should be do something to overcome this situation. So the same thing he has given here कि अगर weaker disease को अगर हटाना है तो medicine जो है वो stronger और similar आपको देनी है. After giving the similar and a stronger medicine, how the medicine is acting inside our body so that we will get sure, radical, rapid and permanent cure. So this operandi or this mechanism is given in the aphorism number 27 and 28 based on the nature's law of cure कि similar medicine होनी चाहिए, stronger medicine होनी चाहिए. After that you will get the cure. लेकिन ये बीच में जो है कि medicine आप
पेशेंट को दे दी और पेशेंट पे वो रिएक्ट कैसे करेगी, हाउ दैट मेडिसिन विल एक्ट इनसाइड द पेशेंट्स बॉडी, दैट इज नोन एज द मोडस ऑपरेंडी ऑफ क्योर, या फिर मैकेनिज्म ऑफ दैट होम्योपैथिक मेडिसिन, हाउ इट इज एक्टिंग इनसाइड द बॉडी. So that is given in the following aphorism. So when you are giving the similar and a stronger medicine, that medicine for the natural disease, so that medicine will create the similar and a artificial disease inside the body. It will stimulate the WBCs, and that artificial and the stronger disease will overpower the natural disease, and hence finally there will be a cure. So our medicine will stimulate the immunity, so that the vital force जो बेचारा डिरेंज है तो वो फिर से नॉर्मल इसमें आ जाएगा. Again that vital force will get the energy, and that vital force now able to overpower, या जो भी इन्फेक्शन है बॉडी में, माइजम है, सो उसको वो पूरा का पूरे तरीके से बॉडी से निकाल देगा. सो दैट इज द मोडस ऑपरेंडी ऑफ द क्यूर. सो दैट वी विल टेक टुमारो. सो हियर you have to remember the similar and a stronger thing, and tomorrow we will take this mechanism of action of our medicine again from the aphorism 27 and 28. Okay, clear? Yeah, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. And the second thing Yes, also they have given in the further aphorism that why our medicine are stronger, because they are acting on all the human beings on all the time unconditionally. And the second thing is that the dose of the medicine in our hand, potency in our hand, and hence we can be able to become a stronger than the natural disease. So all these things are given that we will discuss tomorrow in the modus operandi of homeopathic cure. Okay. So no problem in the 26th aphorism. सबको सब कुछ समझा है with example? Yes, Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am.